ចាសសូមជម្រាបសួរបងប្អូនមីងអ៊ំទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះសូមបង្ហាញនៅក្បាច់មួយទៀតដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចយកចាក់ធ្វើជាកន្សែងបង់កឬក៏ធ្វើកាបូបឬក៏អ្វីផ្សេងទៀតដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ចាក់ណាហើយក្បាច់នេះវាងាយស្រួលដោយសារវាមានតែកន្ទុយកដោហើយនឹងចាក់ទាញឬក៏យើងហៅថា single crochet ហើយនឹងបង្គោលរបងពីរជាន់ ហើយសម្រាប់របៀបចាក់កន្ទុយកដោឬក៏បង្គោលរបងពីរជាន់ហើយនឹងចាក់ទាញបើសិនជាបងប្អូនតាមអត់ទាន់អាចចូលទៅមើលនៅក្នុងplaylist របស់ខ្ញុំបានគឺខ្ញុំមានបង្ហាញជូនអំពីរបៀបចាក់បង្ហាញសម្រាប់បងប្អូនថ្មីថ្មីដែលចូលមកទស្សនាវីដេអូខ្ញុំសូមជួយចុច subscribe នៅលើ channel ហើយចុចលើរូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីថ្មីអំពី channel របស់ខ្ញុំ ហើយវាក៏ជាការលើកទឹកចិត្តមួយសម្រាប់ខ្ញុំក្នុងការផលិតនៅវីដេអូដើម្បីបង្ហាញជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចានឹងក៏សូមអរគុណសម្រាប់បងប្អូនដែលតែងតែគ្រប់គ្រងស្រឡាញ់ channel ចំណា handmade តោះអញ្ចឹងកុំអោយខាត់ពេលទៅតាមដំណើរការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាធ្វើចំណុចចាប់ផ្ដើមបន្ទាប់មកគឺយើងត្រូវកន្ទុយកដោចំនួន 21 ណា អញ្ចឹងគឺយើងយកចំនួនចែកដាច់នឹង 6 ហើយបូកថែមនឹង 3 អញ្ចឹងខ្ញុំយក 21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 16 17 18 18 19 20 21 22 23 24 23 24 25 26 27 28 29 30 យើង single crochet នៅរុនទី2ណាអញ្ចឹងនេះរុនទី1រុនទី2 ចំនួន1ហើយបន្តមករុនបន្តនេះគឺចំនួន1ដែរដល់ចំនួន9ណា1 2 3 4 5 6 7 8 9ហើយយើងយកមកភ្ជាប់នៅកន្លែងដដែលនឹងវិញណាកន្លែងដើមនឹងវិញចាបន្តគឺយើងត្រូវកន្ទុយកដោចំនួន4 1 2 3 4 ហើយកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវរំលង4ដែរអញ្ចឹងយើងរាប់មក1 2 3 4នៅកន្លែងនេះណាអញ្ចឹងយើងចាក់នៅរន្ធទី5ចាចាបន្ទាប់គឺយើងកន្ទុយកដោចំនួន9ទៀតណា1 2 3 4 5 6 7 8 9ហើយយើងយកមកភ្ជាប់កន្លែងដដែលហ្នឹង ចាបន្ទាប់មកគឺយើងចាក់នេះ single crochet នៅរុនបន្ទាប់ចំនួន1ហើយយើងក៏ទុយកដោចំនួន9ទៀត 2 3 4 5 6 7 8 9ហើយគឺយើងមកភ្ជាប់នៅរុនដដែលហ្នឹងចានេះណាបន្ទាប់មកគឺយើងក៏ទុយកដោចំនួន4 1 2 3 4ហើយយើងរំលងរុននេះ4ដែរ1 2 3 4អញ្ចឹងយើងចាក់នៅរុនទី5ណា យើងក៏ទុយកដោចំនួន9 1 2 3 4 5 6 7 8 9បន្ទាប់គឺយើងយកមកភ្ជាប់នៅរុនដដែលហ្នឹងហើយយើង single crochet ទៅរុនបន្ទាប់នេះមួយទៀតយើងធ្វើដូចគ្នានឹងមិញដែរក៏ទុយកដោចំនួន9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 យើងយកមកភ្ជាប់កន្លែងដដែលចានេះហើយគឺយើងកន្ទុយកដោចំនួន4 1 2 3 4យើងរំលងរុននេះ4 1 2 3 4អញ្ចឹងយើងចាក់នៅរុនទី5ចាបន្ទាប់គឺយើងចាក់កន្ទុយកដោចំនួន9ណា1 2 3 4 5 6 7 8 9អញ្ចឹងយើងមកភ្ជាប់កន្លែងដដែលនេះណា ចាអញ្ចឹងនេះយើងមកដល់ខាងចុងគេនេះណាខាងចុងគេនេះគឺយើងចាក់single crochet ចូលទៅក្នុងនឹងមួយមកចាបញ្ចប់ហើយហើយដើម្បីឲ្យវាបានមកដូចខាងនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវចាក់កន្ទុយកដោចំនួន4ដើម្បីឡើងវាទៅជួរទី2ណាអញ្ចឹងយើងកន្ទុយកដោចំនួន4 1 2 3 4ចាហើយគឺយើងត្រូវថែមចន្លោះ3ទៀតណាអញ្ចឹងថែម1 2 3បន្ទាប់មកគឺយើងយកមកភ្ជាប់នេះ
dùng một chọp nâng khang nè khang trong nè chẳng về để dương chạm mong mình cứ viêm miên bầm buồn chẳng mối pi bay buồn pram dương chạm là dương sốt lạnh pram máu dương chạm single crochet cho nôn mùi nhé cha hai bắt top máu dương chạm single crochet đi chạm cái đà này mối tiệt chẳng dương rộp mà nhé mối pi bay buồn pram nè lại nè chẳng dương chạm mối tiệt máu cha nè thôi cứ dương chạm cho nôn buồn mối pi bay buồn chọp chương dương dương một chọp lại đi dương chọp trăm cái đà đôi khía chọp chân nguồn muối chà hai bài tập máu dương vô cái lại đi một tiết dương ở đi chọp trăm cái đà máu buồn á chạy chân nguồn buồn muối phí với buồn chà chẳng dương dương một chọp cái đà lên cái đà nâng máu chà hai bộ tập mới dùng cho lại cái đà này một tiết, chà, nè, chà, chống về mặt đó hàng trong lý cứ dương tre của tôi cái đà cho nguồn phí, bộ tập mới cứ dương chạm một cô ruộng bị chuồn á, một cô ruộng bị chuồn, cho một con ong lý rồi trong cái loại cái đằng màu, chà, chân bị chuồn á, chà nè, chà, chống chân nó lên lý nên lời này cứ dương chạm cho nguồn bay nhé rồi đợt đài nó cứ dương chạm cho nguồn mũi máu hai cái tôi cái đó cái này nhìn phí dương chạm thêm cho nguồn phí tiết mũi hay cái này nhìn mũi tiết chà đi đừng ở bấy chà chân cái này cứ dương cái này chạm với miền phí đi nhé với miền phí dương dương chạm lại nàng mũi máu bộ tập mới dừng chạm cho nguồn bầm bốn thế dừng vô mà chạm cái này đài nâng quen chà ní tập mới nâng run bộ tập ní dừng chạm single crochet cho nguồn muối hai cứ dừng chạm cho nguồn bầm bốn đôi khnề muối chân dừng trơ của tôi cái đào cho nguồn buồn đây nhá muối pí bảy buồn nè dừng trơ của tôi cái đào buồn máu hai dương một chọp nước hàng này đổi khnề tôi cứ dương chạm cho nguồn bầm bốn muối pí bảy buồn tám bầm muối bầm pí bầm bảy bầm buồn hai dương một chọp này đào nâng vĩnh tập máu dương trơ ở run tập đây này chậm nắng hai dương chạm cho nguồn bầm buồn muối pí bảy buồn tám bầm muối bầm pí bầm bảy bầm buồn tôi cứ dương cho một chạm lại đào nâng vĩnh chân còn lại ní cứ miền bốn cứ dương chạm máu muối pì bấy buồn dương chạm của tôi cái đó buồn đấy hai dương cho một chuột bắt tôi muối pì bấy buồn tám tám muối tám pì tám bấy tám buồn chân chân cho một chuột lại đào nằm mình hai dương chạm sinh gọt của chạm tôi bắt tôi tiếp bắt tôi mới dương tay chạm cho nó tám buồn tiệt muối pì bấy buồn tám tám muối tám pì tám bấy tám buồn hai dương cho một chuột lại đào nằm dương cho một chuột lại dương cho một chuột lại đào nằm mình nhé chà chân nước hàng trong ní cứ dương tôi chạm của tôi cái đó cho nguồn pì hai dương rụm lộn rồi ní có pi đá chân dương rộp máu muối pi chân dương chạm cái lại nhì nè lộn pi chà chân là lời dương to từ chua và tuộp nè chân xâm nhập chua và tuộp lại nhì đầm bay lá ứng cứ dương chạm cái tôi cái đó cho nguồn buồn muối pi với buồn chà hai và tuộp máu dương bùng quả máu dương chạm chuộp nó trong cái đà ní nè cái đà ní chúng dùng số trăm gram máu dùng chạm single crochet cho nguồn mùi nhé hai và tuột máu lại ní cứ dùng chạm cái tôi cái đó cho nguồn buồn muối pí bấy buồn hai dương một chuột trăm cho nội cái đà nặng á chuột máu chà ní chà hai cái lại ní đái có dương thật chuột lại ní đái chân dùng vô máu trăm cho nội cái đà máu dùng chuột cho nguồn mùi tiết chà chà nè ai đôi khi này nâng khăng cầm đi bắt tôi cứ dương của tôi cái đó cho nguồn buồn muối pí bầy buồn chà chân dương một chọp đi trong cái đàn đi máu chà chà nhẹ hai bắt tôi máu dương vô cái này ní cứ dương cái đàn một tiệt chà chưa nè bắt tôi muối pi bảy bốn dương một chọp trăm cái đà lại niệm tiệt tôi chạm bông cô rồi bòn nè chạm bông cô rồi bòn cho nguồn pi chuan cho nguồn mùi chân dương quặn vò cho nguồn pi đòn máu hai dương chạm cho nông run này nở trong cày kề ní máu hai dương chạm bông cô rồi bòn pi chuan nè cô rồi pi chuan chà ní chà lấy dương to tới chua và tốt chân dương của tôi cái đó cho nguồn mùi máu hai dương bông bò
chẳng xâm rạp rôn đá đài ní cư dương chạ xinh gò của chạ chân nôn muối hai nâng rôn bà tọp ní cư dương chạ chân nôn muối đá bà tọp mà cư dương trời của tôi gà đào chân nôn bà rằm buôn chẳng cái lại ní dương mơ to đôi cái lại ní đài ná cái lại ní đài xa viên miên của tôi gà đào chân nôn buôn chẳng xâm rạp cái lại ní to tới cư dương chạ của tôi gà đào chân nôn buôn đài muối bí bấy buồn chà nị chạ đôi khí ní hai bà tọp mà dương dô một chọp nước hàng này nè và tôi hấp dương chạ của tôi cái đó chứ hai và tôi một tiết cái này ní mình cái tôi cái đó ní dương dương chạ buồn má muối pí bấy buồn chà hai giờ mà chạ cái này ní nè chẳng muối pí bấy buồn tam tam muối tam pí tam bấy tam buồn dương tôi đặt chọt vĩnh hai dương chạ sinh đôi có chạ đi tới đơn tập tọt một tiết máu dương tôi đã chạ đơn buồn bấy buồn tam tam muối tam pí tam bấy tam buồn dương dương một chọt bên này đam đơn bên này chà chẳng lại đi tới đơn tôi đã chạ đơn buồn hai tập tọt máu dương chọt cho bên này máu nè chà tập tọt máu dương tôi đã chạ đơn buồn muối pí bấy buồn tam tam muối tam pí tam bấy tam buồn hai dương chọt bên này đam đơn vĩnh hai dương chạ sinh đôi có chạ đi tới đơn trong cái này kia đi chạ đơn muối ok là dân to từ chùa mùi tiệt chân đặc nông ca là nếu dân thua đôi chùa muôn đá cứ dân tôi cái tôi cái đó cho nó buồn muối vì bầy buồn chân cái lại cho lọ ní cứ dân tôi tham cho nó bấy muối vì bầy hai dân bằng vợ chân cái lại ní cứ dân chạp chuộp mà nó dân rọp mất lại cái đá năng máu dân tôi thu cặp chuộp cho nó mùi nhé chà hai bắt đầu máu bắt đầu ní cứ dân chạp chọp bia chân nguồn mùi đài chà nè nè chân cái tôi cái đào cái lạnh chả lạc ní cứ dương trời cái tôi cái đào ní đôi khẳng cao ní đôi khẳng cao ní chân cứ muối bí bấy buồn chà chân dương tôi cái đào buồn hơi dương một chọp mùi nè ní đôi khẳng nè chân cái lạnh ní cứ dương dục ní mùi máu dương chọp chân cái đào ní mùi tiết chà ní chà nè chăng lời ní hay nè cầu ní cứ bị đổi kia nè nè chà giống cái này ní cứ dương trời của tôi cái đó cho nó buồn môi pì bầy buồn hay dương một chỗ ập trong cái đà nặng đá chà hai cái này ní cứ dương vô máu chập chỗ ập cái đà nặng đá chà rập trong cõi kia cái này ní cứ dương trời chạ của tôi cái đó cho nó pí hai dân trở chạm bằng cô rồi bọn bị chuẩn chùm nôn mùi chân dân bọn bò chân nôn bị chúm hai dân sọc chô nông rôn trong cõi kỳ nâng máu dân chạm bằng cô rồi bọn chân nôn bị chuẩn chân nôn mùi về là dân chạm hói nì các bạn biết được việc này nha vì chân chá nì mà tiền tăng ở nhà đó khá nì mùi chật chà nhóm tiền nè ở nhà mùi chật nì vì chân chỉ lệ cả đạo bạc nâng á chúng tôi sẽ cầm thả bóng ổn ổn khả nha tạm tốt nở với đẹp nhầm bỏ hãng ổn côn xâm rạp bóng ổn ổn khả nha đã tăng tài ở quầm trô nơi channel chân là handmade chân là xôm ổn côn xôm dùm hiệp lý